Хьай бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара даржанаш. Даржанашкахь вай Далла гергахь хьаладогӀур долуш долу, вайн элчано шен хьадисехь хьахийна хила долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума хьехош дара вай. Хьалхарниг хьахийра вай дӀадаханчу хутбангахь, иза хӀун дара? Миска стаг вузвар, мецвеш волу стаг вузвар дара. Цуьнан дозаллаш вай охьадийцира. ШолгӀаниг хӀун ду оцу кхаьннах аьлча, иза ифшаус салам, адамашна юкъахь вай вешан, вай вовшах, вовшах саламаш далар. Саламаш даржадар ду, хьай бусалба вежарий. КхоалгӀаниг, АллахӀ Дала вайн пурба лахь, хьадисан тӀехь хьара чекхдоккхуш вай дуьйцур ду: «Вассалату биллайли ваннасу ниям». Дукхах болуш болу нах набарахь болчу хенахь, шайн дегӀехьа бевллачу хенахь, уьш бийшина Ӏачу хенахь, боданашкахь хьала а гӀиттина, ламазаш дар, тахӀажжуд ламазаш дар. Делан хутбангахь вай тахана дуьйцур ду салам далар. Салам далар вай дуккха хутбанашкахь лаха хьехамехь а дийца а дийцина, и салам дозалла тӀех доккха ду. Салам далар иза бусалба нехан билгалонаш, уьш бусалба хилар билгалонашех цхьа билгало ю иза. Адабун мин адаби ал-ислам, исламан хаза хила долуш долу гӀиллакхашха хаза гӀиллакх ду и салам далар, бусалба вежарий. Ткъа салам даларехь, бусалба наха шайн юкъахь саламаш леладарехь, даккхий беркаташ ду. Беркаташ муха ца хуьлу, цара вовшах доӀанаш деш хилча: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху». Делера салам маршалла хуьлийла хьуна. Делера салам маршалла хуьлда хьуна. Дала массо а вочу балхах хьалхавитийла хьо. Дала массо а вочу балхах кӀелхьарвоккхийла хьо. Делан къинхетам хуьлийла хьуна. Делера беркаташ хуьлийла хьуна. Вукхо дуьхьал баккха изза: «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахматуллахи ва баракатуху». Муха хетачунна. Бусалба наха массо а меттехь и доӀанаш деш, и салам лело ма-деззара лелош хилча, оцу бусалба нахана тӀебуссу Делера къинхетам, Делера беркаташ тӀедуьссу царна, бусалба вежарий. Цундела и салам чӀогӀа лардан дезаш ду шуна, вай бусалба хилар билгалонашех цхьа билгало ю шуна и саламаш далар, хьай бусалба вежарий. Хьалха цхьа юьхьа цхьа хан яла, салам делларг ваххабист ву бохуш. И салам делларг ца вуьтуш. Эттехь вайгахьа жохьалал яра. Алхьамдулиллах, цул тӀаьхьа цхьа хан ели вайна, салам далар муха деза ду хии вайна. Салам далар и Делан Элчан суннат дуй хии вайна. Галдаьлларг-м вай дин ца хаар дарий. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дитина беркате гӀиллакх ду шуна. Дала Къуръан чу хьахийна а ду шуна, Элчано шен хьадисашкахь дийцина а ду шуна. Царах цхьадолуш долу хьадисаш дуьйцур ду вай. Бакъдолуша, Делан дуьхьа хьуна хьайн бусалба вежарий Делан дуьхьа дукха безар, иза ийман, эц лайнахь ийман хилар билгало ю. И бусалба стаг хилар билгало ю, хӀунда аьлча шен бусалба вежарий беза цунна. Ткъа ийманна иза бехкам бу хьуна ялсамане чу вахар. Хьо ийман диллина хилча бен хьо ялсамане чу гӀур волуш вац. Хьо муъмин хилча бен хьо ялсамане чу гӀур волуш вац. Цундела эцу салам даларе беркат ду хьуна хьо муъмин вар. Муъминчу нахана юкъа царах хьо дӀатохар. Муха хеташ, бусалба вежарий? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «Ла тадхулул джанната хьатта туъмину». Аша ийман диллалц шу ялсамане чу гӀур дац шу. Гой шуна, ийман диллина воцург цкъа а ялсамане чу гӀур вац, и мел чӀогӀа цхьана йистхваьлла, цхьа монах валахь, и мел чӀогӀа Ӏибадат деш валахь, и мел чӀогӀа валахь, нагахь санна ийман диллина вац, хӀара ислам тӀе а эцна вац иза. Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах ши шахӀадат тӀе а эцна, хьо исламе чу веана вацахь, цо хьаьжда а динехь, ялсамане чу гӀур волуш вац. «Ла тадхулул джанната хьатта туъмину», шу ийман диллалца шу ялсамане чу гӀур дац шу бохург ду. Цхьа а ийман ца диллинчул тӀаьхьа ялсамане чу гӀур вац. Ийман диллинарг бен ялсамане чу гӀур вац бохург ду иза. «Ва ла туъмину», шу ийман диллина а дац шуна, «хьатта тахьаббу», шу вовшах дезаш хиллалц. И ду-кх. Ма чӀогӀа ойла еш хӀума ду иза, бусалба вежарий. Шу ийман диллина дац шуна, шу ийман кхачам боллуш дац шуна. Шу цӀенна хила ма деза, полноценный бусалба нах дац шуна, нагахь санна шу вовшах дезаш дацахь, вовшах къинхеташ шу дацахь, вовшах дог лозуш шу дацахь. Тахана вай дуккха ойла еш боху бу иза, бусалба вежарий. ЧӀогӀа ойла еш боху бу вай иза. Хьалхале къинхетам вайн юкъара гӀелбелла. Хьалхалера гергарлонаш вайн юкъера гӀелделла. Хьалха санна долуш долу юкъамарзо дӀаяьлла. Лулахой а тарлуш бац, вежарий а тарлуш бац, гергарлонаш дӀахедийна вай, цундела кхерам бу шуна, вай ийман кхачам боллуш ца хилар кхерам бу шуна. ХӀай бусалба вежарий, гергарлонаш ларделаш. Вовшах бакъаш ма бетталаш, вовшах хьагӀнаш ма лелаелаш. Шайн вежаралла чӀагӀделаш, тӀаккха шу ийман диллина хир ду шуна, тӀаккха шу ийман диллина делахь, тӀаккха шу ялсамане чу гӀур ду шуна. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу вовшах дезаш хиллалц шу ийман кхачам болуш дац. Кхачам боллуш ийман диллина дац шу. ТӀаккха боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: боккха эшам ма бай иза. Адамо шайна тӀехь чӀогӀа бох бан безаш хӀума ма дай иза, вовшах дукха беза. أخوة الإيمان, бусалба вежаралла шайна юккъехь дендан, бусалба вежаралла шайна юккъехь лардан. Боккха бох бу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат динчул тӀаьхьа мухӀажиршна а, ансаршна юкъехь а, царна юкъахь вежаралла, бусалба вежаралла дӀатардан гӀерташ, и дӀанисдан гӀерташ, дуккха а хьегна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и дӀанисдой, тӀаккха уьш цхьа дегӀ санна хуьлу. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах цхьа дегӀ санна хуьлу безаш бу аьлла. Цхьа дегӀ санна, хьан лоззург лаза езаш ю сан. Хьуна тӀе беана бала сайна тӀе беана санна, сингаттаме хила везаш ву со, бӀаьрзавелла хила везаш ву со. Цхьа долуш хьалха, вай дин ца хаьачу хенахь, вай дин вайгахь гӀело йолчу хенахь, цхьа долуш кхин чӀогӀа дика дара шуна вай. Масалан, хьагӀ деллачуьра юьртахь тезет даьллачу хенахь, ловзарш, кхиерш, кхиерш, эшарш кхетийтарш, мичахь хилар, мичахь дара? Телевизор-м ца латийтара, чохь юьртахь тезет даьлла олий, меллаша дӀахьа а телевизор тӀе гата оллар, ца оллар алар. Мел хаза гӀиллакх дара иза, хьажа? Юьртахь цхьана тезет даьлча, и тезет шен чу кхаьчча санна, дазделлера царна иза. Тахана вай долу хьал хьовса. Юьртахь даьлла тезет дан догӀу, цхьа нах шайн доьзал велла, валийна, сингаттамехь цхьа нах хир боху, цхьа нах хир боху, тӀера, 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 нах догӀу, эшарш а йохуш, дӀалелаш догӀу. Субханаллах, мичахь ю доьналла, къонахалла, баржалла. Иштта даьсса адамаш ма хиъде. Къуръан, суннат, гӀиллакх хьеха царна. Цара-м шуна дин дуьйцур ду шуна, амма гӀиллакх дац цкъа. Валлахи, цуьнан Ӏилманах пайда а ма бац. Нагахь санна эцу адамегахь гӀиллакх дацахь, цуьнга яхь-юьхь яцахь, валлахи, мел дукха Ӏилма цуьнан хилча пайда а ма бац. ГӀиллакх. Дерриг а хаза. Шу ийман диллина дац шуна. Шу ийман кхачам боллуш дац шуна. Шу вовшах дукха дезаш хиллалц. Шу цхьа вежарий хиллалц. «إنما المؤمنون إخوة». АллахӀ Дала Къуръан чохь муъминунаш, шаьш муъминунаш балахь, уьш цхьа вежарий санна бу. Уьш цхьа вежарий бу уьш. Цундела муъминунаш цхьа вежарий санна хила безаш. ТӀаккха Делан Элчано боху: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша шуна цхьа дика бох хьехий ша, боху асхьабашка, и бох аша таса а делла, и бох аша тӀе а лаьцна, и бох аша дика дӀалелабой, шу вежаралла талур ду шуна, шу гергарлонаш чӀагӀлур ду шуна, шу вовшах дукха дезаш а хилла, вовшах тӀе а хӀуьттуш, накъостий а хилла, цхьа дегӀ санна дӀахӀуьттур долуш, ша цхьа бох хьехий шуна. ХӀинца вайна кхин царна чул а чӀогӀа оьшуш ду кхин царна. Царна чул а чӀогӀа оьшуш ду тахана вайна. Асхьабаша элира: «Делан Элча, хьехахьа шен, ма чӀогӀа эшара шайна иза. Ма дика хӀума ду хӀинца ахь тхуна хьоьхуна, ахь алахьа тхуна, Делан Элча». Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفشوا السلام فيما بينكم». Шайна юкъахь саламаш даржаде. Саламаш даржаде, саламаш ло. Дуьззина саламаш ло. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай, салам далар гӀиллакхаш санна. Цхьа реза воцуш, цхьа оьгӀазло, цхьа хьажа юкъа гуллина, цхьа хаза а ца луш. Хьайна дукха везаш хила волуш волу ваша, муха мара волахь, и санна хӀоранге а велавелла волуш, вела къежна волуш, кхаьъне а волуш, хаза салам делла, муха ю хьан могушалла, муха ду хьан гӀуллакхаш, цӀахь хӀун ду, дика Ӏаш дуй, хаза могуш барт кхоччуш тӀехь и хаза, гӀаттал дала ма деза саламаш аша делчи, шуна юккъера оьгӀазлонаш дӀайойр ю, ца безамаш дӀадойр бу. До шайтӀанаша, шайтӀано хӀоранний цхьацца жин ма дай вай, хӀоранний цхьацца жин ду вай, къарен долуш. Каждый чин цхьацца жин ду вай. Цо даим васвасаш еш, Дела хьанех, оцу дика ойла йолуш хила волуш вац иза, иштта тӀехвелира иза, схьавелира иза, дӀавелира. Каждый чин хьоьхуш васвасаш ю вай. И васвасаш лахье дӀайолу тӀаккха, и стагахь хьаккха вахьа ваьхьа мара а ваьллина, ахь цуьнга салам делла могуш барт ма гӀаьттина. Ца долалал? Иштта беркат ду Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вайна хьехнарг. Цундела, бусалба вежарий, саламаш даржаде, тӀаккха вайна юкъахь долуш долу вежаралла, иза карладер ду шуна, вай вежаралла чӀагӀлур ду шуна, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна массо а дикачу хӀуманна. Салам далар, иза цуьнан дукха хӀума дийцур долуш, дукха беркаташ ду цуьнгахь. И ялсамане чу вар бахьанашех цхьа бахьана ду и салам далар. Хьо саламаш луш вуй, ялсамане чу вар бахьанашех цхьа бахьана хьалецира ахь. Муха хета хьуна? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «УӀбуду ррахьман», къинхетаме волчун цхьанна Ӏибадат делаш, «ва атӀиму ттӀаӀам», вай дӀадан хутбангахь ма хьахдара, вузавелаш, мецверг вузавелаш, шен рицкъ кхечанга а кхачаделаш, «ва афшу ссалам», адамашна юкъахь, шайна юкъахь саламаш даржаделаш, «тадхулул джанната бисалам». Маьрша а догӀуш, эцу малайкаша марша догӀийла шу бохуш, шайга саламаш а луш, ялсамане чу гӀур ду шу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамане вахар бахьанашех бахьана дуьтур ду хьекъал долуш волу стага, бусалба вежарий. Цундела схьалаьца, хӀара ялсамане чу ваха бахьана цхьа бахьана хьалецехь, догу ялсамане чу воьдуш кхин хӀума хьалецехь, 10 бахьана хьалецехь, масалан, я 20 бахьана хьалецехь, масийтта баьӀнашкахь ма дай уьш. Ахь дукха хьан мел лоцу а, шанс дукха ю хьан ялсамане чу ваха, жоьжахатин кӀелхьарвала. Цундела уггар атта ду хӀара, шен бусалба вешина тӀекхаьчча: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, цуьнга киг делла, цуьнга могуш-паргӀат хаттар. Уггар атта долу бахьана ду хӀара, бусалба вежарий. Тахана вайн юкъахь гӀелделла шуна салам. Ярташкахь хьан дика ду шуна хӀинца. Хьо гӀала кхечахь дехьа валахь, «Ассаламу Ӏалайкум», аьллачу хенахь, цецволу цхьаверг. Вай, хьо цец ма вала, бусалба вац хьо. ХӀун хилла хьо? Хьайга салам делла цец хӀунда ваьлла хьо? И хӀун ду, и цец хӀунда ваьлла? Дин тӀехь вац. Динца бала болуш вац иза. Цундела ваьлла и цец. Динца валахьара, Далла Ӏибадат деш валахьара, хӀара дин деш валахьара, «Ва Ӏалайкумуссалам, марша вогӀийла хьо, ваша», аьлла, хастам вистхила дӀа ма ву иза. Цецволу цхьаверг. Цхьаверг. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичо, цхьана къонахчо тӀе а веана хаттар дира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, я РасулаллахӀ, ахбирни би шайъин южибу лиял джанна», шена ялсамане ваджиб дийр долуш, и дича ша ялсаманен чу гӀур волуш болу цхьа дика бохам хьехахьа шена. Муха хета шуна? Безий вайна и бохам? Вайна уже хаьа вайна и хӀун бохам бу. ХӀунда аьлча и тема йойуш ю вай. Хьо эцнах тасавелча, ялсамане чу гӀур волуш долу Ӏибадат дийцахьа шуна, хӀай Делан Элча, аьлча, иза хьуна а ду, хьуна тахана суна а ду иза. Езий хьуна ялсамане, хьалаьцна и бахьана? Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ӏалайка би хьуснил калам». Ши хӀума хьехира цо цунна. «Ӏалайка би хьуснил калам». Цхьаъ, къамел хаза долуш хила, къамел оьзда долуш, къамел мерза долуш, къамел кхаьъне долуш, къамел кӀеда долуш. Муха хета шуна? ГӀиллакхе, оьзда. Цхьаъ и ду. ШолгӀаниг, ва базду салам, саламаш ду. Мел атта ду ши ду, я? Хьайн маттаца оьзда а вахо, массаьрга цхьанне чемаш бойуш вац хьо, цхьанне Ӏиттарш еш вац хьо, цхьа вовшах кхаьчна, цхьанне хӀума тӀех детташ вац хьо, я сакхталш юьйцуш вац хьо цуьнан. Я мацах цо латийна хила долуш цкъа гӀала кал даьккхина, цунна сакъоьруш вац хьо. Массо а хьан къамел хаза ду хьан, оьзда ду хьан къамел. Къамелехь цхьа матта олу цунна, цхьа оьзда доцу, меттаза дешнаш дуьйцуш вац хьо. Хьан къамел оьзда а ду, гӀиллакхе а ду, кхаъне а ду, кӀеда а ду, гӀиллакхе а ду. Хала ду иза. Адамегахь, къонахчуьнгахь хила дезарг дай иза. Къонахчуьнгахь хила деза, къонах цкъа а хир вац шуна меттаза къамел деш. Къонах цкъа а хир вац шуна меттаза къамел деш. Къонах, муъмин стаг даимана оьзда хир ву шуна. Цуьнан къамел хир ду шуна оьзда. Цундела хаза къамел, оьзда къамел, шолгӀаниг салам далар. Мел атта ду ши. И ши хӀума лардахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чу гӀур. Иштта саламаш даржадар, иза аса лайнегахь даккха ийман хилар, хила ма деза ийман хилар белгалонаш цхьа белгало ю иза, эцу саламаш даларехь, АллахӀана бен ца хаьаш, даккхий беркаташ ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн хӀусаме чу ваьллачу хенахь, хьайн доьзале «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам лолахь, «Якун баракатан Ӏалайк». Хьуна а беркат хир ду хьуна, хьайша салам делча, хьан хӀусаме чу массаза воьду. «Ва Ӏала ахлик», хьан доьзална а беркат хир ду хьуна. Чу ма ваьллина, чу волуш лаьтта гӀовгӀа еш, чу волуш лаьтта цхьаьна гӀо валина, цхьа хьан а лаьцна, цхьа коча ваха хӀумаш лоькхуш. Зудчун коча ваха хӀумаш лоькхуш. А, ма лела, иштта ма ца хилла, иштта ма дац дин. Бусалба дин иштта ма дац, элчано иштта ма ца хьехна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо чу вогӀучу хенахь, хьо чу вогӀуш, хьо гича хазахеташ хила безаш бу ахь бухахь берш. Хьо гича кхерабелла Ӏадийна дӀасалелаш хила безаш бац. Хьо чу вогӀучу хенахь, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, хаза салам делла, чу вала боху хьоьга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беркаташ хир ду хьуна. Хьан доьзална хир ду хьуна, хьан кертана хир ду хьуна беркат боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша шайн шовсаме чу догӀучу хенахь салам лой шовсамашка? Шайн чу догӀучу хенахь «Ассаламу Ӏалайкум» олий аша? Валлахи, мел кӀезиг бу хаьа шуна олуш берш. И алар эхь ду моьттуш бу. Дац. Делан беркаташ хьайна дезахь, хьайн хӀусамехь Делан беркаташ хьайна дезахь, хьайн доьзалехь хьайна беркаташ дезахь, Делан элчанан весет хьаэций, «Ассаламу Ӏалайкум» алалахь, «Ва рахматуллахӀ» хьан чу волучу хенахь беркат хир ду хьуна. Дала гечдар бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна саламаш далар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин стаг муъмин стагана тӀекхаьчча, ши бусалба стаг тӀекхеча, цаьршимма вовшех салам дели, цаьршимма вовшех салам дели, вовшех куьйгаш делира цаьршимма. Хьо хечун, хаза куьг луш, салам делира цаьршимма. Цаьршинна тӀера охьаоьгуш хила долуш долу къинош шен масал далийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гурахь дитта тӀера мохо охьаоьгуш хила долуш долу, дакъаделла хила долуш долу гӀаш ма охьа. Я дакъаделла хила долуш долу дитта тӀера мох баьлча, и гӀаш охьа ма охьа. Эцу кеппара цаьршинна тӀе, цаьршинна чучча делла долуш долу ши куьг дӀасадаллалц, цаьршимма ши куьг дӀасадаккхалц, цаьршинна ши тӀера къинош охьаоьгуш ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хета? Салам дале, ахь бусалба вешин, и салам далар бахьана долуш, и куьг а, цуьнан куьйгахь мел ду, хьан тӀе къинош охьаоьгуш ду. Хьуна тӀера ду, цуьнан тӀера ду. Оццул деза ду бусалба вежарий и салам далар. إفشاء السلام من دأب السلف الصالح, хьалха дӀабахана болуш асхьабаш, табиӀинаш, цу тӀехь баьхкина болуш болу салафаша, церан гӀиллакх ду иза. Масалан, Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавазар уггар чӀогӀа долуш вуй те аьлла хилла ву Ибн Ӏумар. Цо новкъахь воьдучу хенахь, вогӀучу хенахь, цо ламаз эцна йолу меттиг тӀехь, эццехь шен ламаз эца гӀуллакх дацахь а, цигахь цуьнан Делан Элчанна тӀаьхьавазар тӀех чӀогӀа долуш, цигахь ламаз оьцуш хилла цо. Цо диннарг деш, оццул чӀогӀа цуьнан тӀехь, цуьнан лорах дӀавахана къонах ву Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху, хийлаза, ша шен цхьа а ма эца езаш йолу, шен цхьа а гӀуллакх доццушехь, базар воьдура ша. Бусалбачу нехан базар воьдура ша, эццахь болчу нахе салам дала, цаьрга шега салам далийтархьама. Муха хета шуна? Наха юкъа валар, бусалбачу нахана юкъа валар, цаьрга вистхилар, цаьрца уьйр хилар, бусалбачу нехан хьайца гергарло леладайтар, уьш хьайца уьйр, цара хьайца уьйр лацийтар. Бусалба стаг иштта хила везаш ву. Хьо вуса а ваьлла, цхьа йистах а ваьлла, массарна а оьгӀаз а вахана, цхьа обиженна, тӀаккха цхьа замкнутый хила везаш вац бусалба стаг. Бусалба стаг паргӀат хила везаш ву. Чам бовш меттиг а боху бу, новкъарло йолуш меттиг а боху бу. Хьуна лаьа, лаьа а хир дац, делахь а, дуьне ду, дахар ду, нехан диканехь, вонехь, арахь, чохь, тӀаккха бусалба нах гуллушехь массанхьа а, хаза кхаьъне а волуш, хаза массаьрга а салам а луш, мара а луш, могуш паргӀат кхоччуш хила везаш ву бусалба стаг а, бусалба вежарий. Иштта саламах лаьцна дийца кхин дуккха а дара. Делахь церан салам даларх цхьадолу гӀиллакхаш дийцина, хӀуъа чекхдоккхур ду вай. Салам далар гӀиллакхаш, гӀиллакх ду хьуна, ахьа салам лучу хенахь цхьа тӀех мохь бетташ, цхьа барамех сов ваьлла, тӀех саламаш мохь ца бетташ, хьо уллехь волуш волниг хезар волу, хьан уллехь болчарна хезар долчул салам делла, тӀаккха салам далар. ХӀунда аьлча доккха цхьа меттиге вац массарна а хазийта, шен ницкъ ма бу, мохь хир ца бахьа. Я доккха маьждиг чу ваьлча массарна а мохь ца хьоькхуш, хьо чу ваьлча, хьан хезар болчарна хезачул салам делла, чу ваьлча хьан кхачо ю. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ша салам лучу хенахь тӀех мохь бетташ салам ца лора цо. Уллехь болчарна хезачу барамехь салам лора цо. Къаьстина буьйсанна, и тӀевеача ма вижинарг а хилар, дӀатевжинарг а хилар, Делан Элчанна чӀогӀа дезаш ца хилла дӀавижинарг самаваккхар. Ва цхьа нах бу вижинарг самаваккхар бен, цуьнан чӀогӀа самукъа долуш. Вижина стаг самаваккха. СадоӀуш ву, дегӀ дика ца хилла дӀавижина хир ву, вижина волу стаг Ӏадвита. СадоӀуш ма вай иза, шен цхьаьна хьо ву иза. Самаваккха, и хьалагӀатта иза. Делан Элчанна дезаш ца хилла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела чохь, маьждиг чохь дуккха миска нах Ӏаш ма хиллий. Уьш царна юкъа бийшина нах луш хилла, тӀаккха чу ваьллачу хенахь массарна а хезча салам луш ца хилла цо. Шен самаболчарна хезар долчу барамехь, бийшинарш самабевр боцчу кепара салам луш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа ша цхьана хӀуманна тӀехиъна воьдуш верг гӀаш воьдучуьнга салам дала. Тахана машен тӀехь воьдуш волчо, до гӀаш воьдучуьнга салам дала деза. Йоккхах тӀаьргӀула Ӏаьржа плёнка а латтий, цу чохь къайлавала а ца гӀерташ, хьой, Хьо гайтар бу уьш нахана, тӀекхочун: «Ассаламу Ӏалайкум, ва ша вогӀуш вуй хьо, цхьа вуьгу хьо, хьала вуьгу хьо, охьа вуьгу хьо, со хьан жума дуй?» Делахь ма дӀадаьттина вай иза, дац? Делахь ма дӀадаьттина вай иза. И караволла хьаьжкӀа плёнкаш летийна, ша ца гайта гӀерташ хьуна. Вовшах ша цхьанне ца гайта гӀерташ. Вай, субханаллахӀ, хьайн бусалба вежарш гайта, охьа дахийта, хьайн кор юрта охьа дахийта, гӀаш вогӀуш стаг вала, цхьа вуьгий ала, цхьа вуьгий ала. Тенга сих ву, тенга вон гӀерташ ву. ХӀун лачкъийна воллуш ву аса машен чохь. Цундела ша верхом воьдуш, машен тӀехь вегар ду-кх вайна, бовш латташ дац вай. ТӀаккха цо гӀаш воьдучуьнга салам дала дезаш ду шуна. ГӀаш воьдучо хиъна Ӏаш волчуьнга салам дала дезаш. Жимачо воккхачуьнга салам дала дезаш. КӀезиг болчара дукха болчаьрга салам дала деза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен хьадисехь, иштта схьа аьлла деза. Цхьаберш дӀабуьйлла, оьхьаза тӀейогӀу, схьайогӀу, дӀайогӀу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хаьа, хьайна хетарг ма дийцахь. Делан Элчано жимачуьнга воккхачуьнга хьалха салам ло, цуьнга тӀе а гӀо хьалха салам ло, юха цуьнан мара а яккха, цуьнга могуш баркалла бан, жимачуьнга. И ю уважение, воккхачун уважение ю иза. Не уважение яц иза. Ахьа хьайна хетарг дийца, аса сан хетарг дийца, хьадис мича ду? Мича догӀуьйту вара хьадис? Цул тӀаьхьа дӀасакъаьстина шу. ДӀасакъаьстина юкъахь пен бевллехь, юха вовшах тӀе кхечира шу шиъ. ТӀаккха вовшах юха салам дала. Иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна юкъера дитт пен ца доьллехь, юха вовшах салам ло. Делан Элчано тен до вай иштта сутара салам даларе. Салам даларе беркат доккха долу дела. Ва вовшах деш долу доӀанаш чӀогӀа деза долу дела. Дала эс доӀанашна жоп ло дела. Ва мелла вай сутара деш ву, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта мажлисе хьавеанчохь салам делахь, дӀавоьдучохь салам дала. Телефон туьйхихь, сразу хьайн гӀуллакх ца хоттуш, «Ассаламу Ӏалайкум», хьалха салам дала. Нагахь санна цо хьалха салам ца ло, къамел ма де боху цуьнга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна цо хьалха салам лой, тӀаккха къамел ма де цуьнга. Цул тӀаьхьа къамел чекхдаьллачул тӀаьхьа, «Ассаламу Ӏалайкум, давай», гур ду вай, «давай» ца бохуш. «Ассаламу Ӏалайкум». Хетий вай? Я мажлисе дӀавоьдуш ву, «Ассаламу Ӏалайкум, марша Ӏойла шу, бусалба вежарий. Делан къинхетам, маршо хуьлда шуна», аьлла, дӀавахара. ТӀевеанчу хенахь санна, дӀавоьдучохь салам дала. Телефон тоьхначу хенахь, дуьххьара къамел дечохь салам дала, къамел дӀадерзочохь хенахь, «давай» ца бохуш, «Ва Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум», аьлла. Делан Элчан суннат ду шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта салам далар гӀиллакхашех ду хьуна, цхьа иштта кийча ца лоьцуш, я иштта ца бохуш, нагахь санна, и генахь ву, эхь салам делли хаийтархьама иштта дан мегар ду, но багахь ала деза. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, генахь волчунна, эхь салам делли хаийтуш, иштта дан мегар ду, иштта аьлла, но багахь ала деза иза. Амма багахь ца олуш, ахь ишарш дара, иза мегаш дац, иштта ма деза. Берашка салам далар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, берашка тӀе а воьдий, салам луш хилла, цаьрца царна иштта къоьсташ хилла. Иштта салам далар гӀиллакхашех ду хьуна, эхь салам лучу хенахь, велавелла волуш, кхаьъне волуш, хаза, тӀаккха иштта кхаьъне салам ахь далар. Иштта и салам далар гӀиллакхашех ду хьуна, оцу Делан Элчано хьахийна хилла долуш долу лафзнаш дуй, дешнаш дуй, цаьрца царна салам далар. Хьайгара кхин дешнаш тӀе а ца детташ, кхин сонта хӀума тӀе а ца детташ. Хьан деана хӀун ду? «Ассаламу Ӏалайкум», уггар лахара барам. «Ва рахьматуллахӀ», кхин цхьаъ тӀетойуш, «ва баракатухӀ», кхин цхьаъ тӀетойуш. Полный хьан аьлча: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». И ду-кх вайн хьан деана. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, бусалба вежарий: «Ва иза хьуййитум би тахьиййатин фа хьаййу би ахьсана минхьа». Шуна цхьамма шун лерам беш, шуьга салам делчи, аш шуна дуьхьал цуьнгара салам хьаоьцуьйлаш, кхин сов даьтта. Нагахь санна цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьллехь, ахь «Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ, ва баракатухӀ», жима сов вала. «Ав руддухьа», я цо хьан деллачу барамехь цуьнга дуьхьал дӀадалар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху иза. Цундела и салам далар, ай бусалба вежарий, чӀогӀа деза ду шуна. ТӀаьхьара замангахь, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам гӀеллур ду шуна. Бусалба нахана юкъара салам дӀадер ду шуна. Бусалба нах оцу хенахь шайна вовшашка бен салам луш хир бац шуна. Цундела и хӀунда боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда хьахийна цо аьлчи, вай бусалба нах сутара деш, и суннат тӀехь вай тасадалар тӀехь вай сутара деш ву, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иншааллахӀ, Делан Элчан лорах дӀагӀур ду вай. Делан Элчан суннат лелор ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен боккъал болуш болу къинхетам бойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.